тӀаьхьара заманчохь вайн авареш хила йиллина-кх вайн дас дон. Или цхьа тхов долчу йоьккхуш дон. Или дон цхьа вода а вели дон. Шейх Мансур цхьа Камри ю моьтту цунна дуьхьал кхетта, кхоъ велла моьтту цунна дуьхьал дон. Ван, ван, лобчу машен тоьхна дон. Массо а дон. Хьажа дон, районехь. Моццаза нарушени йина дон. Цигахь зузина дон. Зарегистрировать йина ву накъост. И накъост дон, под контроль лаца веза дас дон. Иза дон, прокуратура дӀаязйина ма иза дас дон. Хьажа цо моццаза нарушени йина дон, хӀун ду, мила ду, я дах дон, вайн дон, некъаш вай шорбича, табича, уьш нах байийта, табеш ма бац, уьш нахана паргӀат дӀасабахийта, табеш ма бац. Алхьамдулиллахь, дон, хиллачуьнга хьаьжча, баларш кӀезиг ду, лазбарш кӀезиг ду, массо а ма кӀезиг ду делахь дон. И кӀезиг хилар дац, вай вообще ца хилар ду вайн дезаш дерг дон. ТӀаккха нах машен дон, вухахь шега чехка, аса хьаьхкина иза волчу хенахь, суна и цхьа хӀума ду моттар дац. И чехка машен хьаьхкича дон, и хьовзийча дон, и зудчо хьовзийча хьовзуш хилла дац дон. Зударша чӀогӀа кхечӀо хьовзийча дац дон. Иза дон, цул а дон, хьайн миллиш паргӀат дӀавахар, и оьзда, сийлахь, тӀаккха лераме, тамехь хӀума хилла-кх хьо миллиш дӀавахар. Хьо хьераваьлла, чан яьккхина, оьрнаш чу етташ, хиш дӀасадетташ, воьдуш, эй, Делан неӀалт хилла хьо винчунна, хьо вайтинчунна бохуш, тӀаьхьа дон хьайна мохь беттуьйтучул а, эй, Дела реза хилла долу, тхан оьзда кӀант ву дон, алийта дезаш хилла, цхьа хӀума ду моьттуш дон, руль карабан кхаьччина дон. И чехка газ таӀийна дон, хьеравала веза моьттуш дон, дӀахӀоьттина дац, цундела дон, и хьераваларх цунах нисдала, цунах тӀекхетар долуш ма дац дон.